Nos tin un writeshop, ta un tipo di workshop, pero den un setting mas chikito, caminda cu nos ta brainstorm cu e educadornan di ambiente y naturalesa di diferente islanan y bo por bisa otro paisnan cu ta den Caribe y Golfo. Bon, hopi bon, nos ta hopi contento, feliz y honra cu e participantenan aki a dicidi di wak Bonaire como un showcase y como un example y nos ta, manera mi a bisa, hopi honra y nos ta traha hopi duro pa nos por asina yuda nan pa nan tambe den futuro por tin nan hobennan den un cierto nivel cu nan por yuda nan comunidadnan proteha nan recursonan natural. Nan a bin pa tuma un ehempel di Boneiru. Riba ki tereno esaki ta? Mas tanto riba e tereno di educacion. So esaki ta un grupo di mesun cos cu mi trabou na Boneiru. Manera boso sa mi ta bay tur scol, mi ta trata cu eventonan y cu muchanan di 4 pa 21 aña, dus cu hobennan. Esakinan tambe ta personanan cu ta haci e mesun trabou aki den diferente otro parke marinonan, parkenan terestial, pero den e area di atrobe di Golfo y full Mexico cu Caribe. Boso con cu bay bin bo wak bon e ta un tur ta hunto. Si bo haci un cos cu ta resulta den daño, ta full e area aki bo ta bay haya un daño enorme den nos recurso natural. Ke men e ta hopi bon pa nos cuminsa siña di otro, pa asina nos evita pa nos tin, ya, bo por bisa desasternan of cosnan cu ta pasa den e area cu por afecta nos tur.